Peb nce Phu Kees na, sab tiag tiag. No na, Kab Ziag thiab Phej Ej Tsim na, Nais Ej Kab Ziag thiab Phej Ej Tsim ntawd na. Thaij zaj nkauj tshiab na. Coj Phej Ej Tsim thiab ib tug Nais Ej Yub na. Tab tom coj tuaj mus ua si na. Ob niag, neb tuaj muab tsi os? Hnub no na, peb sawv daws mus nce roob peb mus thaij nkauj. Yuav ua ntej yuav mus ua ib txoj nkauj no, nws tsis yooj yim li na. Nws kuj siv dag siv zog thiab loo kws nyav heev na. Nej txhob hais lus dag, kuv thaij tso YouTube lawm. Hauv, tsis mus nto saud yuav cas tsim nyog tuaj nce Phu Kees na. Yog aib nkaj yam. Kuv twb haj xam tias nrog nej tuaj, yog kuv ib leeg xwb mas kuv tshoom hlo hab. Thaum qab tias ib tsuas ob tug ntaiv ces kuv nyoog yawg li na, keej tiag tiag li. Tiaj tshawv zeb na no na. Tau lom zem na. Kab Ziag lub neej ces yeej kom xov tooj no xa mawm na. Qhov koob no no na. Tuaj ncig ua si na no na. Ub, sab tiag tiag. Leej twg ntog lawm? Sab tiag tiag, so na. So ib teg rau peb thaij nkauj peb khwv theem qhab no na. Fws los poob, sawv tawm tsawg ces fws li lawm. Sab kawg. Thaij thiab na, ib nkawd ua ntej na. Caum nkawd pais seb ua cas. Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg na, peb tuaj nto kiag lawm. Nto kiag lawm, sab tiag tiag. Peb thiab ib pab kwv tij Nplog na, peb tuaj ua ke na. Sab los mas tab sab pig dog pig dig. Sab tshaj plaws na. Ntev thiab sab thiab zoo nkauj heev, koj sim tso thab mab xaj. Zoo nkauj heev na. Tej no lawm, zoo nkauj tiag tiag lawm. Ob tug phaj ej ob tug nas ej ntawm no na. Tshaj plaws. Zoo nkauj heev na, lub nroog Xias Khuam na. Phoos Xab Vam Xias Khuam no zoo tiag tiag.